Allaye onorá fottí uggwá báiyaindóre hefazot rakók. Amin ya Rabbul Alamin. Ei social media no mati de báiyain, kiyólla añára din hotá hoói. Ín dase hodún hodún maincóttun gusso fúri addit zai zoloi goi. Tóile ebbere nizoré loon no faile nammanor óile baijja. Étolla bóli aré nizam mari táki de social mediar mazé, social mediattú añáte giyé goi de báiyain, maf gorí diyo. Yián tó kessúdin age ekkán, ki right bóle, faltu five right hoilé walla, indi ibáre tó añára faltu five right hoi diba. Íba ek hotá kila maiya bóli hoór, fura Ruáingga lidaroré hoçé tulí bolla. Endilla diyan kilip mastor Abu Maje sábor diyan kilip añáre hásot diyé, kessú báiyain de. Ó kilip fán fúni saiyí, kilip diniya fúni saiyí. Tóile buzí faillám, ekkán jinícoré hásil goijjí, yían koumor bazaror mazé ekkána gorí tulí bolla saidde riya, tulí dóri bolla. Jiníc yían óiye de báiyain, añárar decór mazé ziíne de asé mastori goijjé, dhaktori goijjé, maijjáli goijjé, uggwá dhaktori mú goijjé. Iín bicí dhoóñr ham añárar decór mazé. Iín óiye de bicí kimoti ham. Bicí dhoóñr, bicí kimoti ham. Ham yíanoré sóose ei di no faré, kiyólla yían mirasot, yían mirasot mazé faa de uwá, mirasdar boni zagói ham yían. Tóile ham yíanoré bodhor gorí ei don añzai felon hoódde yían bicí muckil. Kiyólla? Añárar decór mazé uggwá dhagiri goijjé, attuari mugori goijjé, singongiri goijjé, dhaktori goijjé, mastori goijjé, beggíne mokdumot tabbegiri goijjé de. Mokdumot tabbegiri goijjé, koumor fiçe uottún sara báñgi háiye. Híinor fuzzi aindóre faillé. Tóile fuain ki óiye? Allar laánotor bútottu óiye. Tóile Allar laánot ziyót foijjé ham yían sóose hóthat añzi no zagói. Ham yíanoré hóthat añzai no fare. Kiyólla yíanor mazé Allar gozob, Allar laánot foijjé de étalla. Toi yían yó dec bidecór mazé zaiyaré, ki gorér hoódde yían onorá dehór. Tóile íbar nosól hontú aiccé, onorá talac gorí soó, tarár bafdadaye decór mazé ki goijjé de yían. Tóile yían zettót mirasor mazé faiyé, tóile báiyain híinottú ham yían bade ar honó ham nái. Híyan loi fes sala foribó, kiyólla tarár bafdadaye ham híyan gorí mokdumor tabbegiri gorí fuain híinoré faillé de. Tóile yían yó taráttu fet failté híinoré ki gorá foribó? Ó tarár bafdadaye ziín goijjíl, híin gorá foribó. Zibáre de asé faltu five right uggwáre muúntun diyaré de asé, há, fura koumor holizaré, fura koumor matáre zulumot félaitó sar, bezziti goittó sar, yían zodi no goródde óile tarálla honó rasta nái. Bát duwat háa foribó, bát onorá añára rote duk gorí hái farir. Hítara rote duk gorí hái no fare. Kiyólla hítararé bafdadaye faillé de foriyar fiçe uottú hábai. Taráttun hámaka foriyar fiçe uottú háa foribó. Te báiyain hoitám saidde, híinolla hédun báfa sinta gorí faida yó nái, híinor mazé juab diyó faida nái. Kiyólla? Híinor nosól héndilla de, hítara nosólottu aiccé de. Ar ekzonoré zulum gorón, ar ekzonoré mari dári hoón, mokdumor gulami gorón. Í tarár bafdadar nosólottu aiccé de, nosól yían hótom gorí no faribá. Etolla hoitám saidde báiyain, zibá fura Ruáingalla uiththé, híba zane, híba hoóiyo fare. Ham yían goillé mairó háa foribó, zulumó háa foribó. Híba eéñtte uiththé de noó to. Híba híin beggín zani, funi, buzí, sinti uiththé de. Ziín de asé bafdadar nosólottún loi aiccó de báiyain, ziíne de asé fura koumor matáre, holizare de asé tuáñra hótom goríbolla sór, híba already uiththé de koumolla hótom óibolla. Tuáñra dharodde híbare hótom goron, híyan tuáñralla bicí dhoóñr ham. Kintu Allah dile híballa balu borabor uddúa dhoóñr noó. Balu borabor uddúa dhoóñr noó híballa. Híbare zulúm goríba, híbare mari félaiba, híbare duniyair mazé, hé, zoto dhoilla zulúm asé gorá, goríba de yían híba zane. Híba yían beggín mani loi baade ham yíanor mazé uiththé de. Fura koumor, hé, uggúa thúni bonibolla buli uiththé de. Aziya thúni híbare tuáñra zulúmot félaibolla ziyán bafor, yían tuáñralla bicí dhoóñr óiye. Kintu híballa noó, Allah dile híballa ekkíni sárabe. Híbare hótom gorí tuáñra híba ze hammán gorér, ze hammán goijjé, ze hammán zuron diyé, koumolla de zobinolla, Allalla, tuáñra yían hótom gorí faribá? Tuáñrattú aró bekuf ar asé? Tuáñrattú aró ar bekuf ar asé né? Buzí kiyá no faror? Ó tuáñrare zendilla bafdadaye, tuáñrar bafdadaye foriyare zulúm goríyare, hé, foriyar fiçóbottún zulúm gorí gorí tuáñrare hábaiye, hétolla tuáñra gom hóraf forók gorí no farodde. Bekuf ókkol. Tuáñra dharodde tuáñra bicí salak, bicí dhoóñr elómdar, dhoóñr siyasotdar. Tuáñrattú aró bekuf ar nái. Kiyólla tuáñrar bafdadaye tuáñrare keéngorí faillé de, keéngorí dhoóñr goijjé de, fura koume hoói fare de noné. Tuáñrar ham óibo de ki? Cúde koumoré zulúm gorón, koumoré zulúm gorí, mokdumot tabbegiri gorí tuáñrar fet falon. Yé koume bála gorí zane toó. Ar tuáñra zibáre zulúm goittó sór, íbaye ín bála gorí zane de noné. Tuáñra dharodde faltu five right uggúare muúntu diyaré de asé, íbare hótom goillé, hé? Íba de hammán goijjé yían hótom ói zaibói. Nebar honódin ói no fare. Ek bafottú fañssúa fua, hé? Ek bafottú fañssúa fua, baf mori giyé bóli ki fuain íne furai giyé né? No fura toó, fañssúa fua aró asé de noní? Fañssúa fua híinolla baf ógoi. Ei koume honódin ei nodibó. Tuáñra zibáre hótom goittó sór, zibáre hótom goittó sór, híba fura koumor matá, híba fura koumor holiza. E koume tuáñrare honódin maf nogoríbo. Honódin, honódin. Tuáñra eén no dhaijjó. Fisóttu lukai táki muúntu diyaré de asé oinno manúic di ham gorór. Tuáñra ze faltu five right or mazé, faltu five right uggúare muúntu diyaré ham goittó sór, híbar mazé hone ki gorí fet falódde, fucá hamódde, í koume bála gorí zane de noné. Tuáñra luka táile ki óibo bái, ene ól? Hári no faribá, koumottú hári no faribá, Allattún de no faribá, no faribá. Tuáñrar uore Allar laánot foijjé, tuáñrattú laánoitta ham baade gom ham gorí no faribá. Koumottún hári no faribá duniyair mazé. Íbare hótom gorí ki goríba de? Íba de uiththé de koumolla hótom óibolla. Híyan hétto dhoóñr óiye de, tuáñralla dhoóñr óiye de. Íballa noó. Hótom gorí félo. Étolla hoóidde bái ain. Gorók, zattún zendilla mone hoó héndilla gorók. Bos, only añára onorá, añáráre zibáye banaiyé híbare dóri táko. Híbattún mago. Híbaye mariyó fare, basaiyó fare. Faltu five right, maltu five right. Hé, hodúne nam no diyaré de asé. Hé, organization kuwalaiyaré de asé. Híbare zulumot félaibolla saádde. Ín hoón, híinoré banaiyé de uggúa asé de noné. Añára beggíne híbare razi gorí, híbattún magi. Keyamottún ze bái ainné, mozolum íne bái ainné, tuáñra abas tulór, tuáñrattú ekkán abas tulá foredde ki, añára duniyair edde kut háñsarir bisar didde, e 45 right ibáye kiyólla abas yían tuillé de. Yían añára bisar sai. Adiya zuk zuk dóriyaré añáráre Mog Bormáye zulúm goijjé dé fura duniyaiye hoói faro, fura duniyair hañsé dhokument giyé. Te añárár hókolla añára defai gorídde, híyanor mazé de asé faltu faib raite de asé añáráre elzam diyé dé, duniyair kut hañsarittún añára e faltu faib rait ibálla bóli añára bisar sai. Añára faltu faib rait ibálla bóli bisar dir, bisar sai. Hotá yían loon no faitto bidiyur mazé. Onorá añára bisar nodilé bisar hone goríbo? Bisar ekkán goittó gilé bisar diya foré. Zedún bidiyu uçér kemottún ekkánor mazé yó loon no failam dé, 45 rait hoóde híballa añára bisar dir, híballa bisar sair. Hé hotá gán loon no fair báiyain, meherbani goríyaré kemottún beci beci fura Ruáingga abas tuló, bidiyu tuló, e faltu faib rait ibálla añára bisar sai. Ibáye de asé Mog dhumor, hé, fisá dóriyaré añárár uore de ekkán elzam lagaiyé, yíanor mazé añára bisar sai fura duniyaittún. Hotá yían tulí dóro na báiyain, meherbani gorí. Añára zodi bisar no saidde óile, bisarolla hotá no tulidde óile, ítara bisar yían keéngorí goríbo? Bisar goittó gilé bisar diya foré, bisar faa foré, toi bisar goróya gorí fare dé. E añára to abas yían no ditto kemottú. Étolla hoóidde meherbani gorí kemottú abas uán tuló, e 45 Mogor dalalor fat zibá asé, Mogor dalal boniyaré zibá uggúa añára fura Ruáinggar uore elzam lagaiyé, ibálla añára bisar sair duniyaittún. Meherbani gorí fura kemottún e abas tán tuló na báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullah.